Það erfitt að losna við þig, verð ég að segja. Tannlaus. Hey, það ég, kallinn. Það ég hjála, kallinn. Komdu aftur, vinur. Hann ekki þinn lengur. Hann tilheyrir ofurnum. En endilega og mikli drekameistari. Reyndu að ná honum. Hann geigar ekki í annað sinn. Þetta var ekki þín sök, kallinn. Þeir létu þig gera það. Þú myndir ekki meiðan. Þú myndir ekki meiða mig. Hvernig ferðu af þessu? Gerðu það, þú ert besti vinur minn, kall. Besti vinur minn. Það var lagið, svona já. Ég hér. Þetta nóg! Jáhá! Gerðu eitthvað! Við verðum að skilja þessa tvo að. Við verðum að útiloka hann, Tannlaus. Þú verður að treysta mér, kallinn. Við getum það. Þú og ég. Sem einn. Svona já, nú reynum við þetta einu sinni enn. Takk er frá honum, elskan. Náðu honum. Stjórnaðu drekanum! Lokað á að tala þessu. Náðu þeim! Núna! Ekki aftur. Thomas, það nú eða aldrei. Afrekanninn! Tannlaus. Þessu lokið núna. Það víst.